perenungan 6 tahun penerimaan tahbisan kependetaan. Oh, pendeta berjubah hitam, bila kau masih muda, kau dianggap kurang berpengalaman. Tetapi bila rambut sudah beruban, kau dianggap terlalu tua. Bila tubuhmu gemuk, kau akan dituduh pendeta tukang tidur dan jago makan. Bila tubuhmu kurus, kau akan dituduh pendeta yang tidak tahu merawat badan. Bila kau mempunyai keluarga besar, jemaat akan menganggap itu beban. Bila kau tidak mempunyai anak, kau dianggap tidak layak menjadi teladan. Bila kau berkhotbah sambil membaca, itu dikatakan sangat membosankan. Bila kau berkhotbah tanpa melihat catatan, kau dianggap kurang persiapan. Bila khotbahmu panjang, itu membuat orang mengantuk. Bila khotbahmu pendek dan singkat, kau akan dituduh pendeta pemalas. Bila khotbahmu memakai ilustrasi, itu pasti dituduh kurang alkitabiah. Bila dalam khotbahmu tidak ada ilustrasi, itu dianggap terlalu tinggi dan ilmiah. Bila kau melakukan pembaharuan, kau akan dituduh sewenang-wenang. Bila kau hanya melanjutkan yang sudah ada, kau akan dianggap boneka saja. Bila kau gagal menyenangkan hati seseorang, kau akan dituduh menyakiti hati jemaat. Bila kau berhasil menyenangkan hati anggota jemaat, kau akan dituduh sebagai penjilat. Bila kau terus terang dalam kebenaran, kau dianggap sengaja menyinggung perasaan. Bila tidak mau terus terang mengatakan kebenaran, kau dianggap pengecut. Bila kau pakai mobil mewah, kau dituduh sombong dan pendeta duniawi. Bila kau berjalan kaki, kau dituduh pendeta yang kurang iman dan kurang berdoa. Bila kau berpakaian rapih, bila kau berpakaian bagus, kau akan dituduh pendeta bagai peragawan. Bila berpakaian tidak rapih, kau dituduh pendeta kampungan, tak tahu berpenampilan. Godangdo na binolus di tonga-tonga ni akapako basio. Suang songoni mutihana arga na didapot siyan sude akapako basion. Ikon toktong diingot songon partohonan ni padita. Songon kutipan sian jamita ni opu eporus Dr. Jawarnek di dalam pendahbisan. Didokdo nasinuru ni Kristus dohamu, parhaladona dohamu, naposona, dang na jongjong sadiri hamu. Ola nion, dang behamu na puna hamu, dang behamu na puna tikimuna, manang daging muna, manang gogo muna, dang na mangolu di dirimu nahamu. Ia mangolu di ngolu ni Tuhanido. Ia mate di Tuhanido. Tongdo ibana Tuhan muna. Dada hamu mamilit hamu. Ibana do mamilit jala dipadiri hamu. Asa marparbue. Ikon pangoloi hamu di ibana.
dang be lomo ni rohamuna si pasauton tung lomo ni rohani debata sabing do nasinuru do hamu manang dopak dia lomo ni rohani debata dibaheni serep mahamu jalamet met holan nasinuru do hamu ia majalo balajo pehamu oti doi martibakon na jinalo ni na asing alai di parhatua Tuhan Yesus doakan apogus pasidik kamuma nasa roha hepeng ido sada parmaraan na ubalga di akka padita molo dipuka kobun manang partiga-tigaon ay mamitor tusido rohana diboto hamu gomosni hatani tuhata mangalo hepengi ido gumodang maralo dopak tohonan hapa di taon unang marmungut-mungut hamu unang holsoan rohamuna tu dia disuruh amai anakna laho makokok jolma paluahon nasida siajea dohot hamagoan naing songoni mahita akapadita ikon lo jahita humokop dongan aitu portibion do disuruh hita mangurupi portibion do hita paturehon namardangol do hita paturehon namarsak na didodonan ni dosa unang mabiar hamu unang habiari hamu halu jaon musudo halu jaon musudo namar langge didok Tuhan Yesus namar nida au manrida amai molo di ida halak kita naing madapot idau nasida Kristus di parangeta di pangalahota tutudo daodo pehita sian parohaon ni Tuhani alai ikon tarida deba sian harohaon ni Kristus di parangeta holong ni roha serep labokna asini rohana habasarauna naing songon gabaran ni Kristus ita di paknoti portibion ia soi magopodo nasa parjami taota parangeta ido hatorangan jami tatai ido mabahen siat hatata tarsonggo doroha ubege do ni naniapeho ni Kristus tuhita tung taporsan au doi ninna roha dakya tau hita naposo naso marniula do hita ganu tokin tahilala doi alai moliate ma di Tuhan debata ala ibana sadiri padiri hok kita dohot patauhon akka nasinuruna